Croeso nôl, da ni'n edrych ymlaen at sioe blwyddyn nesaf, Sir Nawdd y blwyddyn nesaf, ydy Sir Benfro. A dwi'n cael cwmni tri sydd wedi bod yn brysur yr wythnos yma, ond yn sicr fydd yn brysur iawn iawn y blwyddyn nesaf. Llywydd y Sir Nawr, Simon Thomas, wraig Eleanor, hi Eleanor, ac Emily Davies sydd yn darpar llys gynhades ynddo. Yep. Felly, be di'r teimlad ar hyn o bryd ta? Wrth i gyfnod Sir Drefaldwyn ddod i ben, byddwch chi newid geir cyn bo hir, Simon? Wel, ni wedi dechrau yn barod wrth godi arian at flwyddyn nesaf, ond ni wedi cael amser da yn hwylus wrth creu bobl at ei gilydd a mae bobl sydd yn fawr yn hael iawn, i wedi gwir. Mm. A beth mae'r anrhydedd yma ni olygu i chi fel ffarmwr? Ydych chi yn Llanfyrnach, ie? Yeah? Ie. Yeah. Sut ffad o'ch nod i'ch nabod chi? Sut fferm sydd gennych chi, Simon? Wel, ffarm gwadros yna ni. Ni'n gwadro gwartheg Byrgon, 700 o gwartheg Byrgon. Ydych chi'n weithgar efo'r gymdeithas honno? Odw, fi'n llywydd nawr ers mis Mehefin am ddwy flynedd gyda short horns. Fel sy'n gynnwch chi'n digon i wneud, ynddo? Ie, wel, mae'n gweud ysgmwyr rhywbeth wedi'i wneud, gofynnwch chi bobl brysur. Ie, yn hollol. Ond wrth gwrs, mae Eleanor fan hyn yn mynd i fod yn gefn i chi. Ti'n edrych ymlaen at y flwyddyn nesaf, Eleanor? Ydw, edrych ymlaen yn fawr iawn. Be ydych chi'n rhaid gweld? Sut flwyddyn fydd hi? Be ydych chi'n mynd i fod yn wneud? O, bydd digon o bethau wahanol yn mynd mlaen, bydd codi arian a rhyw ddawns man hyn a rhyw A digon o hwyl, siwr o fod? Ie, ni wedi cael hwyl yn barod, ni wedi cael bake-off a noson lawen a cerdded rhwng Dinas Island yn lawr o Bwytedraeth. Ar launch, gyda ni launch llwyddiannus iawn, gyda ni dros 600 o bobl yn y launch. Yn lle oedd hwnnw wedyn? Yn maes sioe Hwlffwrdd yn Sibynro. A mae honno cyn bo hir, ynddi? Ydi, mae'n rhywbeth am nos. Byddwch chi yn fanno siwr o fod, Emily? Wrth gwrs, ie, mae stond yn dan ni. Fel merch o gyrion Hwlffwrdd ych chi? Ie, wel wrth gwrs, ie, fi'n joio'r siow ma, a fi'n obviously yn joio'r siow Hwlffwrdd fyd. Ond na, mae cariad Carwyn a fi yn neud lot o marchnata, a ni dylunio'r logo ma fyd. Ni'n edrych ar ôl social media. Dwi'n ganolbwyntio, felly beth sy'n gen ti, pam y logo arbennig yma? Ie, so mae pentre ifan mynyn, da chi, mae'r Preseli Hills, felly mae'r Green Grass, mae'r Traeth, mae'r Plowed Field, mae'r môr dy ti, a hefyd ni'n defnyddio'r air, lliw air fyd, achos obviously blwyddyn nesaf yw'r 100th Summer Show. So ni'n lwcus iawn bod e'n really cwmpod 2019 yw'r flwyddyn. Wyt ti, Emily, di gwneud sawl swydd ar y maes yma dros y blynyddoedd? Mae yna lot o gysylltiadau, yn does? Ie, fi'n lwcus, fi wedi bod yn gweithio da chi blynyddoedd yn ôl yn ymchwilio fel y raglen uchaf bwyntiau sioe, so ni'n afennu na. Fi wedi bod yn gweithio ar y stondin Tesco, jyst tu ôl tîm yna, a roi'n fod yn gweithio ar Tesco yn Llundain. Mae'n arch farchnadoedd eraill hefyd ar y maes. Wel, wrth gwrs, sorry. A hefyd nawr fi'n gweithio gyda Hubby Key Cymru, so fi'n edrych ar ôl UK Retail Development yma. So fi wedi bod yn gweithio dechrau wythnos lan ar y stondin lan yna. Felly, beth mae cael bod yn llys gynhades yn ei olygu ti, a beth ti'n mynd i ddefnyddio'r llwyfan yma? Wel, mae fe'n ffantastig. Fi mor lwcus i gael y swydd yma, really lwcus. Beth fi am wneud, really, yw blwyddyn nesaf. Wrth gwrs, ni mo'n cael lot o hwyl. Really, mae Team PEMS fi'n cael o fe. So, os ych chi'n mynd ar Facebook, it's PEMS RWAS 2019, os ych chi'n mo'n dilyn ar Facebook, a Team PEMS yw really sort of a hashtag. Ond be'n wneud i hefyd am wneud, yw siarad am ffermio, so it's telling the farming story. So, blwyddyn nesaf, beth fi mo'n wneud yw cael y diwydiant i gyd i gweithio gyda fi, a Simon a Eleanor a Carwyn fyd. A ni'n mynd i gael Cows on Tour Roadshow. So, tymo. Cows on Tour? Cows on Tour Roadshow. So, a ni'n mynd i ysgol... Completely mad. Fi'n gwybod fi'n completely mad. Ti'n gwybod am hyn, Simon? A fi'n cael y gen i gyd wrth... Mae fe'n dod. He's leading the way. All right. Emily'n weithgar yna, dwi a Carwyn i fi darpar gŵr. Wel, ni'n joio. Mae fe'n bwysig i joio bobl. Pryd ych chi'n mynd ar yr hewl? Mae, so ni'n dechrau, sort of, it's around week commencing the 12th, 11th or 12th of May. Ni'n dechrau ar y Dillun yn Sibenfro, wedyn ni'n mynd dros Gymru i gyd, a ni wedyn yn bennu yn y Spring Festival, mae'n un tua 17th, 18th of May. Wow. Gobeithio, in one piece, fyd. Wel, ie. Wel, gan i ddim yn o dda iawn i chi ar y daith. Diolch ymlaen i sgwrsio dipyn efo chi yn ystod y flwyddyn. Mi ddaw'r ffair eia, dyna pryd fyddwch chi'n gafel yn ei go iawn yn defnydd eich blwyddyn chi'n cychwyn bryd hynny. Ar ôl y ffair eia, ie. Ni'n edrych mlaen yn fawr iawn. Mae'n Trefaldwyn wedi gwneud ragorol eni. Mae'n sioe dda wedi bod yma. Mae'n sioe ar ragorol ar ran livestock ac pawb ar un joio am astro. A'r canu fyd. Mae'r canu wedi bod yma'n hygoel fyd. Fe'n rhaid chi gael moliant o'r maes i godi'r to fel wnaethon nhw'n sylweddol.
Edrych ymlaen i gael mwy o'ch cwmni chi yn ystod y flwyddyn yma. Pob dymuniad da i'r trio ni chi a'r tîm i gyd yn Sir Benfro. Rhaid, da ni'n pigio draw at Euron Pew rwan ac mae o draw efo'r ffermwyr ifanc ac mae yna gyhoeddiad pwysig iawn nesaf.